Sentru Formasaun Dezenvolvimentu ba Futuru distribui sertifikadu ba formandu lian Koreia tinan 2023. Sentru Formasaun Dezenvolvimentu ba Futuru distribui sertifikadu ba formandu lian Koreia tinan 2023. Serimónia distribuisaun sertifikadu ba formandu lian Koreia etapa primeiru tinan 2023 iha munisípiu Dili ne'e realiza iha Beto Comoro, loron 8 fulan Setembru tinan 2023. Diretór Ezekutivu Sentru Formasaun PDF, Ferdiano Gusmão hatete, fasilita joven no estudante sira hodi fó benefísiu ba sira ne'ebé hakarak muda sira-nia futuru, no aleinde ne'e, ho formasaun lian Koreia ne'e, atu joven sira labele bá halo konflitu de'it, maibé tane aas espíritu nasionalizmu. Aleinde ho formasaun ida-ne'e hanesan luta ida ba kapasitasaun ne'ebé ho perspetiva igualdade jéneru, joven feto no mane iha oportunidade hanesan hodi asesu ba formasaun saida de'it. Portantu, Sentru Formasaun PDF loke dalan ba joven feto no mane sira ne'ebé mak halimar de'it iha uma, husu sira bele kapasita an ho formasaun lian Koreia hanesan ne'e. Hodi kapasitasaun la'ós de'it atu konkista espasu, atu sai diretór ka sekretariadu. Maibé, importante liu hotu maka espetativa sentru formasaun nian, hodi kapasita estudante ka joven sira atu alkansa, hodi fó benefísiu ba joven sira ne'ebé maka ba sira-nia an rasik iha futuru oin mai. Atu nune'e, joven sira labele interese ba konflitu, maibé tane aas liu komu espíritu nasionalizmu. Tuirmai, luta ba kapasitasaun tenke perspetiva ba ekuidade jéneru, hanesan feto ho mane. Ne'ebé Sentru Formasaun PDF loke dalan ba joven timoroan sira ne'ebé maka tantu feto ho mane, sira bele kapasita sira-nia an, kapasita sira-nia abilidade sira ba programa hirak ne'ebé maka Sentru Formasaun estabelese. Ferdiano Gusmão afirma, Sentru Formasaun PDF hahú estabelese iha tinan 2021, to'o agora no iha ona formandu barak mak hola parte iha formasaun lian Koreia, hola parte iha formasaun lian Koreia iha sentru ne'e rasik. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.